Sekretáriu Estadu Arte Kultura, Jorge Soares Cristóvão, sei koordena ho Asosiasaun Arte Kultura sira hodi eleva talentu joven sira-nian iha área kultura. Iha diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, iha Governu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sita hela papél importante ba iha área arte kultura. Atu kontinua koordena ho Asosiasaun Arte Kultura, hodi eleva talentu joven. Segundu maka, ita, hodi kontinua prosesu ne'ebé durante ne'e. Ne'e maka ita haree ba polítika arte kultura, iha objetivu haat, no iha prinsípiu ualu ne'ebé maka, em termos de polítika, dokumentu sira di'ak tebes, maibé implementasaun da polítika, ba desizaun sira-ne'e maka la konsege. Tanba ne'e maka mandatu ida-ne'e hanesan joven, liga ba joven sira ne'ebé mak iha talentu ba arte, liga ba kultura, ha'u hanoin mandatu ida-ne'e ha'u sei hamutuk ho tékniku sira, hamutuk ho Diresaun Jerál sira, hamutuk ho Diresaun Nasionál sira Arte Kultura, atu aselera prosesu ne'ebé mak durante ne'e pendente. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.